Ja, fi lo fo i le nei vaenga o le tae ao mātou te e whaatalofa ma whaafeila i atu i le malu uma o le au whaafonga. Ia ai maise o paanga masani a le nei whaapoponga o le polokalame o le Lalolāgi o Aso Nei se vaenga o le tutua. Ale datu wale se whaasara lau le nei le si ufonga o le lau mua whaamalo le langi mo maha ma le soi fua lau le lei. O te whiwhia ho I Lauano Ati Ilaoa tāpua inga Sāmoa o le sunga I atu fue fiso, sunga I le lia o lo so soni mai, ia, ma te tautu o lua I le tui nātu le nei wha o poponga o le tātou ngā ruenga e pei o na whaatulanga ina, le o tātou se e mai I le nei taimi o le tae au, ia o na o nisi fo I o fuafuanga le ma alofia le li pule, a maise le tātou pulenga, ma le si ufonga le lumua, le melea, ia, e whiwhia po e whaatalo whātu I lau sunga tu fue malo le ngā runue malo le uspo mai le tae au se I o mai I le nei vaenga o le tae au malo lawa whaafitai fo I le so sani mai I le tātou polkalame le nei. Ia, whaatalo fo I lau whionga wano malo le so I fo lei, ma nei fo ua toi whilo e nia so fo reile. Ia, tālo whalawa, malo so I fua. Malo whaafitai, ia I le nei whaapoponga o le Lalolāgi o Aso Nei, ia pea o na silufia se polkalame ia tau mwhai ai oto I nātu mō le silufia o le manua lau whaafonga. Ia nisi o mea onga hoi ma le tāua. E ali ni mai leitu, ma leitu langi o le kelope. Ia ai mai se hoi tātou I nei o tātou loto I whale. Ia ma le itu langi o le Pasifika o lo tātou o iai pe tātou soi fuai. Ia I lona tūlanga ia so uma. O le mele, ia o le a se atu loa mō le amatalia o le tātou tala I le nei fo I vai aso. O loo lauolunga I mea tupu I le Pasifika I le nei vai aso, le filifili ai leo se pale mia fou o le atu Solomona. E pei ona ta ua fo I tātou ripoti o telefou le amatanga o le nei vai aso. O le astofi o nafi, le asa fono ai fo I pule o le pale men fou o filifili o le atu Solomona, I lo lātou parlemene I honiara. Ea, mo le whaiai o se filifilinga, o lo lātou te tai o le malo po le tofi parlemia. Ma la lela ua tūlai mai ai e pei o na whai lo mai ai. O le li e swafa I a Jeremiah Manele. O ia lea ua manu malo ma tūlai mai I le tofi parlemia o le atu Solomona. Na ia maua pālota e tolu se fulu ma le tasi, whaatusa lea I le se furu ma le walu o pālota na maua le taitai o le itua ngai, lea sao la ua te wā o le li e swafa I a Matthew Wale. O le parlemene o Solomona e lima se furu la whai ona fai pule. Ia peila ona maua mai e toru tasi lea na mano ai le parlemia fau I a Jeremia po o Jeremiah Manele, ai se furu ma le walu I a pālota a le na la ua te wā le taitai o le tua ngai o le parlemene o Matthew Wale. O le whiwhiringa e pei ona whailo mai fo I fiso te inga e tātou Wales whaasera lau ia maise o fiso te inga I lunga o penga o fiso te inga tele wawawe. Sa whaia se pālota whaalilo lilo mai whapea o le liko wana sili o le atunu o David Vunangi sa ia whaailoa ina aloa ia le taunu unga I lumawhale o le maota o le parlemene ina o uma. A o tāpena ina aile nei whai ngā whiliwhilinga sa whaailoa mai e le tū na langolango ina le li parlemia fau o manele. E whapea e luas fuma le valu la whai o whai pule ua langolango ina o ia. Ai o le tua ngai e whapea e luas e furu ia le lātou whai numela sa iai. Ia vita I la o le nā ua whaafonga mai le taunu unga. O le manu malo ai o le li le nei o Jeremiah Manele, ua mautino ai le toe tūla I mai o le whainga malo, lea sa iai talua I nei e le atu Solomona, I lalo le taita inga le li ina pāle mia o Manase Sogarave. Vita I la o le whainga malo ua taita ia nei e Manele, e tolu ia le a whai o pāti o le o au fia ai le tonu. Tai peifu I o tātou I nei New Zealand e tolu ia vaenga wha o whai po o pāti ia e iei le tonu o le whainga malo se o whātasi. O Solomona la lātou o le pāti e le li pālemia, whaingoina o le awa pāti,
o le vaenga wha o whai au pito I te lea I le tonu o le whai ngā mālo fau. O le isi pāti o loo iai e ngoa o le People's First Party. Ia malona tolu o le pāti e wha ingoa ina o le Kandere Party. Wha iloma iai e wha pēr o le pāle mia fau wa iei nei o Solomona ia Jeremiah Manele e 5 te usanga o le soifua. O ia o le whaipule mai le tūmā lo tele e ngoa o Isabel Province. Mai o ia e whape o le urua I pāle mia leo le tunuu ua maua mai le tonu o le tūmā lo ai mai se ai o lona nuu e ngoa ia Sāmoa. Sa abe o ia ma min star le mai fafo le whainga mā lo te luai nei e Solomona. Ia mata mo e ai o ia le pālota te luai nei o se sui o le pātile nei o le Our Party e ui ina sa a fia mua o ia I le pāti a le vaenga o le Democratic Alliance Party. Na mua I ulfale o ia I le tonu o le Parlemene o Solomona I le tausanga e lua afe se fulu ma le wha. Ia mai o ia sa avema te itai o le tua ngai I le Parlemene lona se fulu o le tunuu. O le li o mane leo se tasi e tele tausanga o ngā lue ma whai ngā luenga I le mālo Solomona. Sa ave foi o ia masui o Solomona I lona ofisa o tūri tonu I malo au fatasi le ai o New York I Amerika I aso ua mawai. Sa o ina le li pāle mi fau o Solomona I le Universite o Papua New Guinea, whapea foi ma le Universite o Oxford. O le Solomona e pei o na silofia, o stasi leo sui a wai, o le fono fo I le nei e taitai o ma lo o le Pasifika po o le forum. E mai atonu o lo manatua e le totele, e le mamanu o lau whaafonga, o Solomona, le sai longa o na vesia I le to mai nei, I mata upu tau upwhai wha ale wao ma lo le Pasifika, ona o sana whaai unga e whai pa anga ai ma le malo tele o saina, I lalo o le teita inga le li pāle mia le ua le o te tūlai nei o Manase Sukarave. Ea mai peia ona whaafonga mai e ui ina le pāle mia Sukarave ea e pei o le lana pāti le ua au tū foi I le whainga malo fau e pei ona filifili ai ro lātu teitai le li pāle mia fau ia Jeremiah Manele I le aso ana nafi. Ia atonu o stasi leo mata upo o la amate tu pea e le fono te itai o le Pasifika po le forum. Ia ai moise e leo foi o isi mano o lo I tonu le neitu langi o Australia whape ai ma New Zealand. Ia e maua la le pāle mio la Solomona la tau ana nafi ai lipo tia moi foi le ve sia ai o lo te fale o le malo o le atu Kiribati la tau. Ona, oni whaafi tauli o ngaonga, e mafua mai le se whaai unga la tau mai nei alona Parlemene, le ana pasi ai se lafo, e wha malo lo ai mai lona tofi, le wha masino o le wha masinonga maulunga le tinu, ma ia ti poti ese o ia mai le atu Kiribati. O nei whaai unga le Parlemene o Kiribati, il vai aso deluai, o whaamatalaina I le suisi nia o le whaalapo tonga o malo au whaatasi. E whapea o se ngai o inga ua toe whaafo iai I tua le whainga o le whaamasinonga tonu, a toa ai fo I ma le tūlanga aloa ia o le tūla fono I do tonu o le nei fo ia tunu o le Pasifika o Kiribati, ia po o Kiribati e pei ona sa lawiloa ia so o mawai. O le manatu o le sui whaapitole nei a malo o whaatasi, mo mata upu e a fiai le tu maoti o le ngā ruenga whaamasino a toa maloia, tamai ta e soa wha ia Margaret Satterthwaite, na ia whailo mai ina ua talia ma pasi ai e le Parlemene o Kiribati ia le whautuanga mai I le komiti le ana tō fia le malo e whaia se suenga e whaasanga I le li whaamasino o le whaamasino po pālangi e sua whaia David Lamborn. Ina ia whaamalo lo ai o ia mai o na tofinga I le whaamasinonga maurunga le tinu, ia ma whaapeona ti poti e se ai o ia mai Kiribati. Whaalia ai e Satterthwaite, o le avesea o le li whaamasino mai lona tofinga,
ua solia ai tu la fono whaalewa o mā lo. Ona, ele i maua so nā wanoa e whaaleo ai ni ono manatu i le nei mata upu. E whapea ua atoa pe ua lata nei i le whātau sanga o wha ngā solo mai, le ua ilonga o nā whaina i le tūlanga tūto tasi, o le ngā ruenga wha amasino i le tonu o le nei atu nuu. Ua umafo ia na whailo mai se manatu o le Societe Aloia a New Zealand nei e tu sai o le nei mata upu, na lātou whaalia ai le whaapapoleina i le nei ngā yoinga ua whaia e le mālo Kiribati e whaasanga ia lii o le whaamasinonga. O le li whaamasino o lo a fia le nei mata upu, David Lamborn, o se papalangi mai au se talia. Ai ua whai paolo o ia i se tamaita ai o le atu Kiribati. O lona whaletua o tamaita ai sua whai a tesi Lamborn, lea ua avea nei mataita ai o le tua ngai i le tonu o le palemene o le tunuu. Ua sili atu i le lua se fulu tau sanga, talua na nofo ai i Kiribati le li whaamasino le nei malona a inga. Mai o lo whaatala sanga ina e le suia malo o whaatasi whaapere Societe Aloia a New Zealand, atoa ai maisi tangata o le tunuu ia le whainga malo. Ina ia tu ina atu se visa e nofo ai pere le nei whaamasino i le tonu o Kiribati, e tāri ai le whonga ina o lana talo sanga te e whaasanga i le whaamalo lo ina o ia mai lona tu whinga, ato ai ma le tipoti ese o ia mai malona ainga mai le atunu o Kiribati. O le fo iwa whailo mai e whapea, o se manatu o le li ina avea maurua i pele stende o le malo o Kiribati, ina ua whaato atu maoti le atunu o Jeremia Dambai, ua ia tauai o le whaai unga e tipoti ese le li whaamasino sili mai Australia, mai te tono Kiribati, o se whaafi tauli ua le manuia tele. Na ia whaalia ua matua manino mai i tau mawhainga nei a le malo e ave se ai le li whaamasino e mafua ona o lona whaletua lea ita ia le tua ngai i le tonu o le palemene. O la stovi taruai lea sa pasia ai le palemene le whautuanga mai le komiti na filifilia e su ina le nei mata upu e a fiai le li whaamasino o le whaamasino ngā maulunga o Lamborn. E o mai nei la e le ai se whaali ngā loa ia ua tuina mai e le malo Kiribati se tusa o le nei mata upu se ia vanga nai o se whaali ngā mai i le ofisa o le li Palestine o tā neti i maamau le ana ta ua mai ai o le ati poti ese ma Kiribati le li whaamasino ona o ni amionga le tā la whea ngai. O le teimi nei la o le ua whaapopo le tolu vai aso i le teimi e nofo ai pe Kiribati le li whaamasino mo le whaia o lana talo sanga a pili. Ai ua whaalia a uma i le tolu vai aso lea ea ona tauloa leo nei atu ua le tunu i le vairuanga o le masina le nei o me. Ai mo le teimi nei, ua tau ona o ese mai malona ainga ma le fale o le malo le o lo ona nofo ai le tonu o le ai o funafuti i te tonu o Kiribati po le lau mua le o Kiribati. Whaelo mai whaila e le o Jeremia Dambai le sa vea ma Palestine mua le tunu o tua inga uma ua whaia e whaasanga i le whaamasino le nei o ni whaunga lava le whainga malo ona o le fia i le avea o lono whale tua ma tai o le tua ngai i le tonu o lo lātou pāle mene. O le mai ai o le pālota le atunu le lātou pālota tele sa whapeona wala au inai le Palestine o maamau ia le tamaita i whaipule le nei o Tesi Lamborn po o le whale tua o le whaamasino ina ia whaatasi hatu o ia i le lātou i tū pe tai sa te ena e Tesi ia po o le whale tua o le whaamasino na te le Italia ma ave ai o ia ma tai o le tua ngai o le pāle mene. O le stofi la, o le taofi la o le lisa avea maurua i Palestine o Kiribati ia Jeremia Dambai, ua manino mai o le manatu o le whainga malo, sa whaia se os whainga e whaasanga i le li whaamasino le nei, o le os whainga lava lea e whaasanga i lona wale tua le taitai o le tua ngai i le tonu o le pāle mene.
O le taimi nei, o lo maisi whai ngā pālota ki Ripas, e ui ina e le I wha manino ina mai ma wha mautu se aso e whai ai. Ae na wha lia mai le lo mua I funa futi, o le mai ai o le whontanga le pālemene I les free te ruai, na wha peona tu ua I loa le pele stene o maa mau le lo mua, ae ua malanga atu I isi motu le tunuu, o se malanga ua wha upuina e Jeremia tampai, ma le tua ngai, o le amatanga leo whaatosina mō le pālota o lo loma nei, a ia fo ia tu motu le Pasifika I le atu ki Rimbas. Ia ai usi mai pēr le whafonga. Ia o tātou iei pēla I le nei tūlangi o le ke lope I le Pasifika. E le o fia Sāmoa I le polkalame fou o le visa nofo mau a le malo o Australia mo atu motu o le Pasifika whapea ma le tunuu o Timoa I Sasai le asa whaai lo mai whalau I tele I le amtanga o le nei vai aso. E pei ona tā ua I le tātou telefou I le amtanga o le vai Aso Nei, o le aso tolu o le masina o Iuni, lea o le a amata ai o na talia I a tālu sanga, mai tangata uma e fia la vea ai le sei, o le a filifilia ai tangata moava noa e tolu afe le a whai, e ma whai o na nofo mau ai I le tonu o Australia I lalo le latou polkalame fou le nei. O tangata e mawhai un tāru sanga I le nei visa a le malo Australia. O rātou ia e iai to mai wha apitoa I matata mani ngā ruenga SS mai o tangata uma e te lia ai o le a ave iai le visa nofo mau e no nofo ai whaatasi mau rātou te ito lua whaapea ma whanau. Ia e pei ona whaafonga iai o le tausanga mua le nei o le polokalame e le o awhia ai Sāmoa, e le ngata la ia tātou I Sāmoa, ai whapena ai fo I male atu ki Rimbas. Pei o tunu ui e lua e le o awhia ai I le taimi nei. Ia ai mai tau atu I se lipoti e le newspaper le Samoa Observer I Opia, na tau ai e le komisina maulunga o le malo Australia mo Samoa o le lii e suafa ia William Robinson, e wapea o atunu umaia ua wala a wina e awai le neipon kalame mua Australia o lo fua lava le talia I o la tau mana onga a to ai ma vaenga o lo ave I le la tau wha mua. Mai o Sāmoa la ia e le I whaia sana whaai unga mautu pe awai pe le ai I lea polo kalame ale malo Australia. Ia ai pei ona whailo mai e Australia, o lana polkalame le nei, ua whaingoina o le Pacific Engagement Visa. O se visa fau le ma whai ona nofo ma waitangata mai atunu uma, o lo o awhia ai o le Pasifika, whape foi ma le atunu le nei o Timoa I Sasai. O le whaamoe au tu e pei ona whailo mai e le malo Australia, Ina ia sanga wha malo sia ai ma wha ale leia ia sotanga o Australia ma atunu uma o loo a awhia ai. Nā ta ua fo e le li komisina maulunga o le malo Australia, e le ai se a awhianga o le polokalame le nei ia hawa noa mo tangata mai Sāmoa e malanga atu ai mo ngā ruenga wha vai taimi e pei ona o loo iai le taimi le nei. Ae sa ia tā ua, o le fo I ua manatu le malo Australia, e whaatanga ia tangata ua tele tau sanga o ngā lulua I ngā luenga nei wha mai taimi,
e o atu mo lātu te to lua ma whanau. Mai, o le a amata i se whainga whaata i tai, mōni a inga se lua se laula whai, i le tausanga le nei, lua awhe lua se fulwha. E ui ina, o lea e le i whai loa ina mai whaalaua i tele lea tūlanga, e le malo Australia i le taimi nei. Ia ai pei o na mai tau mai, o lea e wholinga, e maua fo i lawa noa e nofo mauai tangata, o tele tausanga, o a fia i ngā ruenga whaamai taimi i Australia, mai ro tātou o tunuu i Sāmoa. Sa taua fo i le lipoti le nei o le Observer, e le li i komisina māulunga Australia William Robinson, o loo manino le leima mala malama le malo Australia i le fina ngalo o le malo Sāmoa. Mai o loo whaawo pēr i a talanoa ngalo i e le vāo malo i lua, e tūsai o lea mata upu. Sa ia ta o foi o le whaia se pālota po o le sei e fili ai tangata mo nei visa fau a Australia. E manatu o se whainga tāla whea ngai lea mo tangata uma o le a fia tāru sanga iai. O lo o wha mawina e whapea o le vāo le tau sanga e lua awhe se fuluiwa, ma le lua awhe lua se fulu e tu sai o whainu mera alo ia ale malo Sāmoa. E sili atu i le lua se lau miliona tā la, lau wha inga o se leni na maua mai i tangata sa whai ngā ruenga wha mai taimi i Australia, wha apea i fo i ma New Zealand nei. Ai ui ina sa wha amanuia ina i a inga o i la tau ia sa awhiai nei ngā ruenga, i se leni matupe sa lafoina iai, ai sa mai tau ina i fo i, le tele o isi whaafi tauli mō Sāmoa lava lātou, ona ua tu i ti ai i a tangata whai ngā ruenga i le tonu o le tunuu. O stasi ale nei o mata aupu Sāma mawha i aile fina ngalo le malo Sāmoa, o le to tele leo tangata ua ngai i ngā ruenga nei whaavai taimi, ai ua whaale tonu ai ma le lava i a le au whai ngā ruenga mō ngā ruenga whai i le tonu o le tunuu. Ea mai o loo masalumia a tonu pe o se tasi leo mafuanga o le lea o fia ai o Sāmoa i le lisi o tunuu e pe o na whaai lo mai lea ua o fia ai le polkala me faule nei le malo Australia o le a amata o na whaatino i le nei tau sanga. O le masino au kuso le tau sanga o mobae sa whapena fōi o na toe whaamamafa ina ai le pāle mia o Sāmoa. Fionga ia fia mena au i mata awha, ia ona atunga lunga i le to tele leo te ngata whai ngā ruenga mai Sāmoa, o to e sea ona o ngā ruenga nei wha amai taimi i New Zealand wha apea ai ma Australia. Wha alia manino ai e le tamaita i pāle mio le tunuu, e le te tau ona wha apea o Sāmoa e su e mai eita ngata whai ngā ruenga leipa mo tunuu mau o loa ma le lei lo lato wati nae. O le minsta tupe ale malo Sāmoa ia lautimu ia ue le se vaai e pe o ia lea e fito i tonu mo le Pol Kalambe o ngā ruenga nei wha amai taimi ale malo Sāmoa. Pe tai lansa le i maua se awa noa e visiringi ai le li minsta e tu sa o le neimata upu e le Sāmoa Observer o na wha pēr Sāmalanga i atunu ui whafo. Na whailo mai la le minsta le vai whafo ale malo Australia o le tamaita e sofa ia Penny Wong. O le nei visa fau o se vaenga leo fuafuanga ale li pāle mia ia Anthony Albanese whaapea male whainga malo Australia. Ina ia sanga whaale leie pea ma wha mautuina ia sotanga o Australia ma tunu o le Pasifika whaapea ai foi ma le tunu o Timor i sai. Ta ua hoi e le tamaita i minsta le nei, ua whausia ma ua talia le leie le malo Australia le whanonga o tai o malo le Pasifika po le forum, mo se whaso swani le saunga le mu, ai mai se o le ati nae o le tamau ainga o tunu i le Pasifika. E le ngata i lea, ai sa whaalia fo i le minsta le ati nae whaalawao malo a Australia o le leo Pat Conroy, o le porkala me faule nei mo le visa no fo mau mo te ngata Pasifika, o se ngai o inga lea e wha mau ni a tili ai le tāhua ia Australia o na sotanga
ma lona ma fe aloloa I ma lo I le Pasifika, ai whaapea I fo I ma Timor Leste, po Timor I sae, e manatu le nei fo I min star le ma loa Australia, o le nei Paul Kalame, e mauti noa o le ama whai o na whaato o tele nai, ia le whaitaua whai o tangata Pasifika I le tonu o Australia, mai o le asanga wha malo si ai so tanga whaalenga nuu, ai mai se o ati na e wha bisnisi, wha pea ia le tamau ainga, ai mai se ai le tu tau le hawa onga. Sa wha pea fo na wha mamafa ina mai le min staff e malanga inga Australia o le Leo Andrew Giles, o le tau o le nei visa fau, o na o se awa no lea e si ti ai le au wha inga o tangata Pasifika, a toa ma tangata maiti moa, e ma whai ona malangatu ma nofo mawai I te tonu o Australia. O le taimi nei lawa ia, e le atoa se pasene tasi o la whainga o tangata mai le Pasifika o loo ma whai ona talia e nofo mau I le nei atu tele o Australia. Ai, o le au I li linga la o le whaasara launga loa ia mai le malo Australia le nei vai aso, ua whaamanino mai ia I whaapea, o tunuu o le a amata ai le Paul Kalame I le tausanga le nei, e au ai ia mai korone sia, ia po o le tunuu po I le whaingoa o le Federated States of Micronesia, e lima se fulu la whai o la tawawa noi lalo le Paul Kalame le nei a Australia. O le tunuu o Fiti, e tolu se lau la whai o la tawawa noa. O Nauru, e tasi le se lau la whai tangata o Nauru e mawhai o na talia I lalo le Paul Kalame le nei. O le tunuu po atu motu o Palau, lima se fulu la whai o la tawawa noa. Ai o Papua New Guinea, e tasi le afe tolu se lau lima se fulu. Ia masalo ona o se atunu tele le atunu o Papua New Guinea e beia ana silafia, e afe tolu se lau lima se fulu la whai o awa noa o loo tu ina atu iaie Australia. O le atu Solomona e se lau lima se fulu o la te awa noa. O le atunu o Timor Leste e tolu se lau awa noa. Tonga se lau lima se fulu la whai o awa noa mo Tonga. O Tuvalu e tasi I le se lau la whai o awa noa Tuvalu. Ia ma le atunu o Vanuatu e se lau lima se fulu awa noa mo lātou tangata I lalo o le Paul Kalame le nei le malo o Australia. Ai toi e la o Sāmoa ma Kiribati pe ona tā ua mua e le o au fia ai I le taimi le nei. Ia mai tātou te le mai loa pe o le ale tūlanga I ono o iai. Awai pe ona tā ua mua o lo whaawau pēa I a tala noanga lo ia I le wā o Sāmoa ma Australia. Ai whapea I fwoi ma le malo Kiribati la tau. Ai a tonu o se whai unga mautu e tu sai o le neima tā upu. O se whai unga lea I patino I le malo Sāmoa ma ona tai. Ia ai whapea I fwoi ma le atu Kiribati la tau. Mai mauti noa, pe tele, pe titi, ia o le a tātou sila fia lawa I se teivi o iluma, o le a whaai loa ma ia tu langa alo, ia. Ia ai usi mai pēr le wha whonga. Ia ona o mai ei leo se whaaptalanga fo I le ne vai aso I o tātou loto I whale I New Zealand nei. Sa o tamu whai na vai aso o tua nai e oto I nātu mō le sila fia e le mamadua lau whaafonga ai mai se ai lava o mātua
ia le tūlanga o lo whaanga solo i pēa, ia vaea, ma le wha malo loina o tangata whainga ruenga ale malo New Zealand. Ona o le mea mauti nolama, e to o tele ia tangata Pasifika, ai mai se ao tātou Sāmoa o loo a whaina, ma a fiai, taluai, o tātou e o pito i to o tele iai, la o whainga o tangata atu motu i te tonu o New Zealand a toa. Au te mauti noa fo i to o tele alo matama whanau o sio tātou tunuu, o loo ngā rue hai i te tonu o matanga ruenga SS ale malo New Zealand i le teimi nei. Ia, mai ele se mea tau mateina le to tele fo i o lātou nei, o lea ua sauni nei e malo lo, i lo lātou lava loto o whaitalia, ia pe ua wha malo sio na wha malo lo, ona ua le o to iai se to whinga po o se ngā ruenga e ngā lue ai. Au te tālusia o loo to tele i lātou o loo wha o ngā ina, ia le awanoa lea mo le voluntary redundancy, ina ia maua umai, ia wha amanuianga fo i nei e te tau na maua e wha atali tiri ai, ia le sā ilinga o seisi ngā ruenga. Ai, pei ona si sila fo i ma wha a whonga ma maro le tātou tunu, i li poti mea du tupu i le aso, ma le aso i tonu o New Zealand nei, o lea lava o loo wha o peale Paul Kalame sa wale nei le whainga malo o loo tū nei le foe, i le sa ilia leo ni se leni, e wha tupe nai le wha pa uina i lalo, o le fua o la fonga te tongi mo tangata e whai fale o loo mau te tongi ai isi tangata po o landlords. Ona nafi, lea sa wha ilo mo iai le mtanga luenga o fale, ma le ati nae o nui tua, le Ministry of Housing and Urban Development, e whapea, e whase fulu le a whaioni o lātou tūlanga tofi, o le a whaamuta e le to e whaau o wina. Ai o le mtanga ruenga o aonga, le Ministry of Education, o lea ua silia tu nei le fitu se lau lima se fulu, le a whaiona tangata whainga ruenga, ua vaea, mai o le a whaamalo lo. E so o mai le tua o whainu mela sa whai lo mai ele mtanga luenga ma ta opu tau tangata Maori le te puni kokiri whapea ai ma le mtanga luenga ma ta opu whaaloto i whale le DIA la lea o atua i nei i lao whainga e tolu afe fitu se lau wha lima lao whai o tangata whainga luenga ale malo ua vaea mai tūlanga tofi fhoi wa so loia e le toe wha aua wina i mata ngā ruenga SS ale malo o New Zealand. O tūlanga tofi e whase fulu e pei ona whaai lo mai e le mata ngā ruenga o whale, e awhi aia whanoa e se fulu e le o iei nisi o ngā rulue ai le teimi le nei. Ae, sa whaadia mai e whapea o le tūlanga wao te tele, e tusa mo le se fulu tesi ma le whapasene, o le a whaaiti ai le au whai ngā ruenga le nei fo i mta ngā ruenga tele le malo, mai o lo wha moe moe e te tau o na wha mautuina i a swinga umanei po o le vai wanga o le masina o Juni. O le vai aso nei fo i lea ua ofo tuai le mtanga ruenga po o le ofisa e wha mau mauina i a whainu mera le malo i ana tangata whainga ruenga umalava i a le awa noa e tāro sanga ai fia malo no i lalo o le whainga le tau o le voluntary redundancy. O se fufuanga ua mtua wha apopole nai le so se iete o tangata whainga ruenga le malo po o le pisa a, ona o le a fianga i le whaatino ina o ngā ruenga whai, ma mata whai o ia le nei fo i mata ngā ruenga. Wha lo mai e le whailo tusi lango lango o le pisa a o Fleur Fitzsimmons, e lango ina e whalapo tonga le ave o le whai italia i le au whai ngā ruenga e fili ai, pe a whai e tāla whengai ma la tou, ia le malo lo i le loto fo Italia o le tangata Lavaia. Ai, o le tūlanga o lo popole i ai, o le wha le tonu ai lea ma le a whaina o le whaatino ina o ngā ruenga ma tiu te whai o le nei fo i mata ngā ruenga. O lea ele i uma o na whaatino o le wha moe moe le nei o le malo ina ia whaititi ai tangata whai ngā ruenga. Ai, pei o na whailo mai le nei vai aso, o le urua i tolu masina o le tausanga le nei, se i o mai i a mati,
O lea ua o atu I le wha tesi ma le 5% le si tanga o le au whainga o tangata ua le ai ni ngā ruenga pe ua le whai ngā ruenga I le tonu o New Zealand a toa. Se au whainga o pito maua e lea I le tonu o le tolu te sanga sa so o ua mawai atu nei. Sa moni mawina fo I le whai o ni solo de te e tangata whai ngā ruenga I au ki lani, whaapea ai fo I ma Wellington ma isi a ai I le nei lama vai aso. E whai loa atu ai I le whai ngā mā lo. Le te le o le pangatia o tangata whai ngā ruenga I ana whai unga whai, ai mo ise o tu langa o lo ave I ai le wha mua mua le mā lo. Sa au ta ua fo I le nawa asa o mawai o le wha ringa manino mai I le minsta o tu la fono wha atonu tonu o le mā lo o lo o iei nei. Le Minister for Regulation o le Leo David Sāmoa na ia ta wai o la wha inga o no o iai ia tangata whainga ruenga le mā lo o le awa ea ma wha mā lo mai a la tau ngā ruenga e o no o atu lava I le fitu wafe 5 se lau. Ia o se awha inga tele ia mo le to tele o a inga o le a wha ina ai. O ngai o inga ma wha ai unga whai a le whainga mā lo so wha antasi lea wha ato aono nei masina talu na tu lai mai I le foe. Ua I longa o na le fia I ai le au pālota e pei o nā tangia mai I le taunu unga o le urua I suenga o manatu malangona o le au pālota pei o na wha foeina I le One News Variant Poll lea na wha ilo mai I le vai aso le nei. O la le suenga wa tangia I le ono le toe sao I le parlemene o le New Zealand First ai wha atu wai le Labour mo le Greens wha pele partia Maori ia se whainga mālo fau. O le partia le National e 2% na pa uai le tūlanga langolangoina I le au pālota e pei o na sa iaia Februari le au atu lai mai la tau I le 30%. Ai o le partia le Act tasi le pasene na pa uai ma tūla I mai ai I le 5% I le teimi nei. Ai o le New Zealand First e 2% na pa uai la lea ua o tuai la tau I le 4%, ua I lalo atu o le 5% le mana o mia e ulu fale ai I le tonu o le pāle mene. Ae o le patia le Labour na wha au popo le 2% ua o ai nei le tūlanga langolangoina o le Labour I le 30%. O le patia le Greens 2% fo I sa wha au popo ua o tuai la tau I le 10% ai o le patia Maori e le aise swinga ai o lo tu mo pe la tau I le 5% manatu I la tau sa fe ngai ma le sa ili linga le nei e tu mo pe ona iai ia no foa o lo o umia e le patia le nei Maori mai tu malo Maori na la tau manu malo ai le palo te tele. Whailo mai e le au mai tau laulua mea nei o upwhai o malo e tūlanga ese le taun unga o le neisu e suenga I manatu o le au pālota. Ona, o le atangi ai o le pau maa walalo o le langolangoina le au pālota o se whai ngā mālo fau e lei atoa se tausanga talu o na filifilia. E manatu nisi atonu o le mafua anga au tū lava o le le fia o tangata I pāti nei e tonu o lo tūla I mai I le teita inga o le mālo New Zealand. Ona, o alatu whaai unga Sāmoa e au fia ai le wha malo no ina o tangata whai ngā ruenga, ma le tā fia leo nisi o Paul Kalame te tele, sa wha tino e le whai ngā malo te luai le Labour, I ngā ruenga tau I le soifua malo no ina, wha pēr mo le manuia lau tele o tangata. E iai foi ia tangata e le tali tonu I suenga ia po polls nei e vesili ngia ai, ia le au pālota ma I le taimi, mō so la tau whina ngalo. Ia ai pei o le tasi ale nei o wala ma sani e whao ngā ina e sa ili ai ia manatu malangona o le au pālota I le whao ngā so longa o meo tau upwhai o malo I so o se atu nuu demokrasi. Le pei o na tātu mai tau inai, ia le tūlanga e pei o na adiali mai nei I upwhai o le malo o New Zealand la tau. Ia ai usi mai pēr le whaafonga.
Ia, I leisi la vaenga o le tātou tala. E tele le mau vesi sa ali mai do tonu o no fuanga o nisi o Universite de Tele i le United States o Amerika i le nei vai aso, e mafua ona o le taua i Gaza i le vao Israelu ma le Hamas. Sa whaaponga iai nei whainga te te i a tama matei nea onga o Universite. Whaailoa ai lo lātou langaloina lea o le tauna tau fia o le taua i se teimi vave, ma le tu ina atu ni fisoaswani mō tangata o Palestina o loa fia ai. I le nofuanga autu o le Universite o California i le ai o Los Angeles, na oso whai ai e tangata e langolangoina Israelu, ia le te e lea sa whai ai e langolangoina ai tangata o Palestina. Ai i le ai o New York, sa whaongai nai e leo, ia le malosi wha leo, e whaataapi nai, ia leisi fo i solo te e sa whai ai, ia mai na whaadi ai e le pule nuu o le aile nei o New York, o tangata tua e leo ni tamaiti a onga, sa whaapongai ai i lea vevesi i le tonu o le Universite o Columbia. O ni ata video sa maua mai le Universite o California, le UCLA, pe o na whailo mai le Reuters, sa vai ai le tele o tangata e tofu ma le la au, ai sasa ai e pui pui, sa fausia e pui pui ai tangata na awai de te e langalango inai i tangata Palestina. Ia sa whapefo i na whaonga ina leo e tau mwhai e whaafile mu ia vevesi e pei o na tātou maitawina i whaasaralonga i TV. Ai i leisi i tu o le tunu o sa tawhia i leo i a tangata e langolango i a Palestina na i tonu o satasi o whaletele o le Universite o Columbia i le pole so lulu whailo mai e le lipo le nuu o New York o Eric Adams e tu sa male tolu se lau lea whai tangata na loka ma tawhia i leo mai sa ia whaalia e le o ni tamaiti a onga i a tangata na whaapongai ai whauringa mai o ni tangata tua na whiai i ia solo te i le Columbia University. Ta ua fo i whapea o los whainga fita a le Hamas i le aso fitu o ke topa i le tui saute o Israelu ma le taua lea na mafua mai ai ua vea ma whaalave wailonga o na mamafa iai manatu malangona o tama mateine a onga i tonu o Universite o Amerika. Talu mai vevesi ia o na o whaalave whaailonga tangata ma whaailonga lanu i tonu o Amerika i tausanga i lua afe lua se fulu. O na iaso ia ua tua na etu nei, e tele isi a onga i tonu o le United States ua mori mawina mai ai le whaia o ni te a ta maiti a onga e whaalia ai no lātou le fia i le taua lea Israelu ma le Hamas i le tonu o Gaza. Mai o tele i a onga ua o atu i ai leo, mo le tau whaafi le muina o vevesi e ali ma lipo tia mai ai e tusa o se whaalinga mai le vaenga le Reuters i le nei vai aso. E pe ona sila fia e tusa ma le afe lua se lau la whainga o tangata o Israelu na fasio tia i los whainga le Hamas i la sofitu o ke topa. Ai o le tali atu i aia le malo Israelu i le whaonga ina lea o lana fita, o lea ua lata atu ai nei i le tolu se fulu 5 afe la o whainga o tangata o Palestina ua fasio tia ai e tu sai o maunga mai le mtanga luenga le soifua malo loina i Gaza. E le ngata i lea ai ua tele lawa hoi ina matua nuti pala ina ilalo ma whaatama ia Israelu ia whale, ia ai maise o ai, o awala, ma le anoa i o isi mea o ngā sa whaalango lango i aile tu singa o te ngata ino nofo ai le tonu o Gaza. E le ngata i le taua i Gaza, ai sa hata ngia hoi i solo te nei e tamaitia onga i Amerika i le nei vai aso, ia o lātou langona, e tusai o le palota i a Novema mo le filifilia o se Palestine fau o le malo a Amerika. Whaadia mai e nisi o sui o le partia le Republicans e iai ia pulenga o nisi o University e le manatu mamafa i winga te o lo whaalia e whaasanga i tangata o Israelu
i le tonu o nisi universite o le tunu. O le aso lulu na te nei sa whaali ai e le pulenga o le state o California. E whapea o le tongala wapi le sa whaia i le tonu o le lotoa o le University of California, le UCLA, e soli tu la fono, mai o whapea o na awhai nai tu la fono a lea university. Whaalia e le whaatonu o le UCLA o Chin Brock, e whapea na tauwhia ai i nei te i a tangata e le o ni tangata onga po o nisi e yaini sotanga ma le lātou university. O nisi o whaasalaunga na ta uai i a vevesi nei o lo mai tau inai le to tele o tangata mātu tua e le o ni tamaitia onga a e sa whaia lātou mata pule pule na nā i fōringa po o ni masks i a tau mo whaia ta lepe i lalo i a se pāpui pui o le malae na api ai tangata te o le to telo i lātou ia sa tau whono ma tau wala au i ni whaapunga e lango inai Israelu a tau mo whaisi e lango ina Palestina e te atu i ai. Whai lo mai e leo i California. Sa wawe ona tali atu i lātou i se tālo sanga mai le UCLA mo se feso soani e tau whaatoa maari ai i a nei vevesi ia ma pui o le saonga le mu o le to tele o tangata. Ai o le pola o le so lulu i New York e wapena pue ai ma tā fia leo i a tangata te e langolongo ina Palestina sa o lātou tau mo whai no fuia whaamalosi i a se tāsi o whaletele o le UCLA ma abe sea mai ai i a tangata te. Ia e pei o nai talana o mo whai na whaama popoina i nei tu la lau sunga tu fue o waho i le nei whaapoponga o le tātou polokalame. Ia a iei le whaamoe o le vaiasa mua o le aiesi na swinga o le tātou polokalame le nei o na o le whaamoe e tu ina atuai i le tātou pili fo i le nei le oi luma o le pāle mene ia mo ni fina ngalo le tātou tunu. E ma whai o na whaafsota i mai, i le tātou polokalame i le teimi e whai ai, ia ma whai o na wala au mai sau fina ngalo, e fia whaalia, o le e le fina ngalo le di pule, ma le tātou pulenga i le si whonga le lau mua. Ia e awa au mai o tau fina ngalo, e tu whaatasi ai se tātou submission, ia o na tau whaile tu whaatasi ma tu sia i le ngana peretania, e ave ai i le maota o le pāle mene, e pei ona silo fia, e o le upasia le lafo o le sitseni e toe tatala mai ma whaau ngā le na soloia i le tula whono ho i le nei na whau i le awhi se lau waru lua. E le Parliament o New Zealand e tau fia i le sitseni o tangata Sāmoa na moa ia mai se whai unga le Privy Council le la ui luma o le Parliament ia mai o le tātou wawa noa le nei ia e whaali ai o tātou manatu malangona i le lango i lea ma tā upu tā ua. Ia pe o le tātou polokalame na pe au lia le vai aso tu fue ai o le te tala tu ai mo le tātou leina e wala au mai ia ma tātou tala no ai i so fina ngalo la wha mau e la uwhinga luenga i le vai aso atoa ia o na tu whaatasi ai lea ma tā pena ma tau au atu tātou langona tu whaatasi ia pe o le ele pe fuina o tātou i New Zealand a po whea lama leo tunu e maua mai ai e ma whaia na wala au mai ia o na wha mau leo lo fina ngalo e le whapena o le polokalame o le Lalolāgi. A o tātou polokalame umar si ufonga o le mua, mai le songa fua tau le sfalaile, ia o le atala toi lawa no, ai pai o le polokalame o le vaiasa o mua, ia le ana o na fofonga mau atu sa uni i ai, ia pe a whai le maua sa wawa no, mai le songa fua, ia tau le sfalaile o le vaiasa pe au dia i le lofa o le li, ia ai o manatu o le tātou teimi foi, ia o la whapau mai i le nei wha o puponga, tu fue o le tātou Lalolāgi o Aso Nei, Ia, ma lo lava tai ta pena la fionga la wano ma nei foi nei tala ia e fa fonga ile tunu ma sila foi nei fa momongo ma Pasifika mo pelo se foi le ia foi la ia tuile fa un vai aso ta tu filo il verso fo le lo fo le tua ma lo ha tai ia ai tau ina monui fo ile fa fonga ta po mai le mano le tatu tunu mai se la nga tu il fa un nei vai aso fe la ile sfreile mo ia ai fa tu fa so i fua mo le nei tu la